Maalesef. El-Kiraat El-Kurra huffazuhu ve ruvatuhu. Yani kıraat, yani Kur'an'ın hafızları ve ravileri. Yani aslında kıraatlerin mefhum. An Abdullah bin Amr bin As kâle semi'tu Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Resulullah'tan işittim diyordu. Tamam. Hudul Kur'ane min erba'ati. Kur'an'ı dört kişiden al. O zaman hufazul Kur'an kastetmiştir. Anlaşıldı mı? Tabi bu vesileyle kıraatlerden de bahsedecek yani. Tamam. Evet. Kur'an'ı dört kişiden alın. Min Abdullah bin Mes'ud ve Salim ve Muaz ve Übey bin Ka'b. Ey teallemu minhum. Yani onlardan öğrenin. Nasıl alın onlardan? Onlardan öğrenin. Evet. Bunları koyun. Evet. Tamam. Yani ravi, hafızı Kur'an'ı o raviye. Evet. İşte bir Abdullah Kure Ömer Hati, Kure Amir Kure As. Hatta rivayet kin gotiyem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem digo Kur'an'ı çar heba bikirin. Evet. İşte Abdullah Kure Mes'ud, Salim و Muaz Ubey Kure Ka'b. Evet. Yani juan çoğu juan bikirin juan ba'alm. Evet. Kur'an'ı juan ba'alm. والذين مهروا في تجويد القرآن بعد العصر النبوي أضعاف المذكورين منهم أضعاف المذكورين Evet. وأنا يكون ماهربون تجويد القرآن بشي عصا بيخمبر أضعاف المذكورين إيكو أتين ذكر daha قات قاتون daha بربون مثلا منهم زيد بن ثابت زيد جوانبو الذي انتهت إليه الرياسة في القراءة القراءة ده مسألة لدربو ده سروكو وعاش بعدهم زمنا طويلا بشي ضاني دنجي زمانك دريج yaşamış bir ne var Ivani aname go çara وإليه أحد أبو بكر ثم عثمان بجمع القرآن في المصاحف مثلا أبو بكر تسمي وكر حزيت أبو بكر بشي حزيت أبو بكر حزيت عثمان بجمع القرآن بمصحف هذا توب كرن يعني حزيت أبو بكر توب كر تبقى صحيفة هذا جياس كربه نوري أما نه أبو يعني نه بشكل يكون مثلا مصحف صحيفة هذا تبقى صحيفة هذا مش شكل مصحفي حزيت عمر حزيت عثمان كري تمام يعني و مثلا و إجا مصحفي نجي أو كريه هم قراءتي آيري جدر خسية مثلا قراءتك هشتية لأن سر حرفك إنك كلمة إنك حرفك زيادة اشتيه هنا مغالب سر حرفك اشتيه يبوك اختام اختلاف جنبه وإدنيش محاكي يحسن عثمان. وفي الصحيح أن الذي قد قتلوا في غزوة بير معونة من الصحابة مثلا حادثة صحيحة كوان كاتنا كشتن كاتنا كشتن تحرب بير معونة دا الصحابة كان يقال لهم القراء نافهم قراء قارب تف وكانوا 70 وحتى حبوا يعني ما برن يعني كفان هالشرطني ولم يكن الحفظ محصورا بالرجال فقط وأزبر قرآني نا سنرلي بو بزلاماتني نوري. فقد ورد أن أم ورقة بنت عبد الله بن الحارث الصحابية مثلا هاتية حديثة ذاك أم ورقة إذا عبد الله قري حارس أو صحابي جمعت القرآن قرآني أزبر كلبو وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يزورها صلى الله عليه وسلم زيارتها ويذكر ويسميها الشهيدة جدو شهيدة وكان قد أمرها أن تؤم أهل دارها أمر يكلبوك إمام تيبك جي أهل مال أخرى وكان له مؤذن ومؤذن ويجي أبو مؤذن ويجي زلامبو وجه مؤذن بمؤذن مثلا مؤذن ويجي demek زلامبو مثلا مثلا Yani viyat kin hinki got dibêjim mesela kap pite zilam kalın du pire kalmayış kin kalın du pire kalmayış kin. Hinki viyat kin delil bir mesela müezzine viyat bir zilam bu demek dülmeştir. Ya tabi edin et bir nabil yani belki cenab ezan Davud kir belki del dülmejnet ki. Tamam. والمشتهرين بإقراء القرآن للصحابة سبعة. إيه مشهور بالذكر القرآن ددان خوندن. الصحابية حفظوا. عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، أبي بن كعب، زيد بن ثابت، عبد الله بن مسعود، أبو الدرداء، نوري أبو موسى الأشعري وعنهم أخذ جمع من الصحابة الجوانا قلت كيش جماعة الصحابية وعنهم وعن غيرهم أخذ التابعون. جوانا وش خيني فانا تابعين قلت في الأمصار والحواضر الشهرادة والجند ده. وأشهر الناس بعد الصحابة القراء السبعة. إيه المشهور؟ قراء سبعة مش صحابية. وإليهم العشر دوان قراء عشرة. فالأربعة عشر بشتيوان أربع عشرة. وهم على التوالي مع ترجماتهم. إشتا فانا بصرياني وتو ترجمة وان بس ديك جوان وديتشي ترجمته ما ترجماتي نا başlıkçı القراء السبعة القراء السبعة مثلا نافع المدني فانا برنا خوينا بزوزو يعني مثلا نافع المدني واد بيجي أواوي الليتي بالولاء 169 دايو فاتاوي هجري. أحد الأعلام. Yek jî alimê mezin e, ji qîraetê de thîqetun salihun güvenilir e, insanekî salih e, eslu min Esbehan, Esbehanî ye, ve kane eswede lewn haliken reş reş bû, tam reş bû. Qap qara dibên ya, simsiyah. Sebîhel wecih wecihî jî awa bi xweş bû yanî vekirî bû, yani tevûyê reşiya xwe. Hesenel xuluq exlaqê xweş bû, fîhî deabe awa ew bû yani ehlê heneka bû. Yani ew nim bû yani heneka bû yani werê xweş bû di beşerê xweş bû yani henekçî bû. Belaxe şûxe û seb'în iştiya heftê ew ê belaxe şûx û seb'în yani xocî heftê xocî hene. İntehet ileyhi riyasetul qiraeti bil medineti المدينة قراءة aidî wî bû artık. Yani serok ew bû. Ve temeseke ehluha bi qiraati ehli Medine xwe bi qiraata Nafi girtine. Rawa anhu Qalûn, Ebu Musa, Îsa bin Mina es-Zerqî, Mewla Benî Zuhre ve Werş, Uthman bin Seîd el-Qibtî el-Misrî, Mewla Qureyş vana jê girtine. Qalûn jê girtiye. Ne werê? Qalûn, Ebu Musa, Îsa bin Mina viya Qarûn ev e. Û Werşî, Werş. Bi qiraatê Werş. Ew jê girtiye. Werşî ev e, Usman bin Seîd el-Qibtî el-Misrî, Mewla Qureyş yani mewlatiye her du jî mewlana. Mewla nîvanên eslê wan ne Qureyşî ne. Hatine Müslüman bûne ya kolê wan bûne wan azad kirine ya jî wan re dostaniyê kirine. İbn Kesîr el-Mekkî yek jî ew e, Ebdullah Ebu Me'bed el-Attar el-Darî el-Farisî el-Esl. İbn Kesîr me Farisî el-Esl ha. İmam Ehl Mekke fil qira û jî Ehl Mekkê di qiraetê de. Exede an Ebdullah bin Zubeyr ve Ubey ve Ebi Eyyub el-Ensari ve Enes bin Malik ve xêr ji vana girtiye. Rewa anhu ji wî jî riwayet kiriye ji feqî wî yanî. El-Bezî, Bezî Ehmed bin Muhammed bin Ebdullah Ebul Hesen el-Bezî muqri'u Mekke. Yani xocê wan bû. Ve müezzînül Mescidil Haram müezzînê Mescidil Haramê bû. Ve Qumbul yek ji wan Qumbile ê ku jê riwayet kiriye. Muhammed bin Ebdurrahman el-Mexzûmî bil-Wela Ebu Umer el-Mekkî el-Muleqeb bi Qumbul. Leqeba wê Qumbul e. Şeyxul Qura bil-Hicaz. Şexê wan ew. Ebu Amir bin Ebul Amir bin el-Ala. Me got siya ev e. Me ê ewil me got Nafe. Ê dua me got İbn Kesîr cankî behsa şêxê wan û xocê wan kir û feqiyê wan kir. Ê siya Ebu Amir bin el-Ala Qurayê Seb'e dijmêre. Ew jî Zîban bin el-Ala el-Temîmî el-Mazinî el-Basrî İmam el-Arabiye wel-İqra me'a s-sidqi ve-thiqeti ve zuhd. Yani imamê hem zimanê erebî hem di xwend dersdanê tevlî sidqa xwe, tevlî guvena xwe, tevlî zahitiya xwe. Leyse fi seb'a ekser şuyuxel milûk. Yani di Quran Qurayê seb'a ê xoce jê xocê wan jê bêtir tune. Şêxê wan sîdayê wan. Qere bi Mekke wel Medîne xwendiye û bil Kufe wel Basre semi'a Enes bin Malik sahabiya girtiye ne were ve qere ala ala el-Hesen el-Basrî ve Ebil Aliye cema Hesenê Basrî xwendiye Seyca Ebi Aliye xwendiye ve Seîd bin Cubeyr ve Asim ibn Ebi Nucud ve xeyrî sifana girtiye. Îca feqî wî jî rewa anhu mesela Hafs ed-Dûrî. Hafs ji wî girtiye. Huwe İbnu Amir bin Abdülaziz Ebu Amr el-Ezdi el-Bagdadi el-Nahwi el-Darir. Darir yani çavî wan, çavî kor. İmam el-Qura, qirae ew jî imamê qiraetê ve şeyxun nas fî zemanî zemanê xwe da ev Hafs ha. Ve ewwelu men cem'el qirae, qiraat ê qiraata top kiriye yek ji wan ew e. Ve Sûsî ew jî jê riwayet kiriye ji ew ê ku ana me got ji Ebu Amir bin Ala. Ne were? Sûsî, Salih bin Zeyad ya Sûsî, navî Salih e, kurê Zeyad e, Ebû Şueyb kunya wî ye, Sûsî, El-Reqî, muqrî'un dabîtun muharrirun thîqetun. Yanî hem ders dibû, hem da ehlê dabtê bû, tişa zanibû ezberî wî û ehlê tehrîrê bû û guvenlî bû. İbn Amir el-Dimeşqî ê çara ji qiraatê seb'e, Ebdullah bin Amir bin Yezîd Ebû Îmran el-Yahsibî, weliyê qedaa Dimeşq ye Xweyê qeda yanî qadîtî daneyk wî li Dimeşqê fî xilafetî Welîd îbnî Ebdilmelîk xilafeta wî da wulide fîl Belqa li wir da welidiye û tûfiye bî Dimeşq wefat kiriye li Dimeşqê exeze anî sehabî Ebî Derda muqrî ehlî Şam ji wî girtiye xocî wî Ebû Derda ye û an eshabî Uthman binî Efan ji hevalê Hezretî Usman girtiye kane îmamen alîmen thîqete îmamekî alim bû siqet bû guvendir bû yanî muteber bû fîma etahu tabî çiyê ku bigotane yanî ne werê. Mutqîden lîma weahu, ne werê, çiyê ku anîbû tê de muteber bû, çiyê ku ji xelqê girtibû anîbû û mutqin bû, çiyê ku ezber kiribû. Îteme bîhî Umer bin Ebdulezîz tabiî wî bûye. Rewa enhu Hîşam bin Emmar jê rîwayet kiriye, feqîh wî. Ebulwelîd Selmî Eddimeşqî, îmam û ehlî Dimeşq, ne werê. Ve xetîbuhum ve muheddîsuhum ve muqrîuhum ve muftîhim ve Îbnu Zekwan ew jî ji feqî wî ye, Ebû Amir yan ji riwayet kir mala feqî wî ne. Ebdullah bin Ehmed el-Fehrey el-Dimeşqî, Şeyxu Qurraî Şam ve Îmamu Camî Dimeşq, mîn muelefatî Eqsamil Quran ve Cewabuha vana ewê wî hene. Kitaba wî Eqsamul Quran ve cewab wa. Yani her qada basa qesem ay. Qesem û cewabê wan. Yani gora cewabê gotiye ne ne bilo. Yani qesem, yemin. Ve ma yecibu ala qari'l Quran inde hereket lisan wextê zimanê xwe ew bike çi lazim e bike. Ê pêncaş qiraatê qiraê seb'e Asim bin Ebi Nucud el Kofî. He? Ew Bekir bin Behdele el Hennat. Henût ewekî hebû tê davêjin ser kefenê biriya ewekî heye wan tişta çê dikir. Bêje ji ew mewê ji giya miya çê dikir. Mewla Benî Esed ji wan e Şeyxul Îqram el Kofe cema beyna el fesahati wel îtqanî we tehrîr tîvana tev tê de hebûn hem fesîh bû hem îtqanê xweşik tişt dikir hem xweşik tişta ji hev qedan tecwîdayê xweş bû. Kana ehsen nas sewta bil Quran ê bi dengê xweş bû ji Quranê re. Rawa anhu Şu'be ji feqî û Şu'be heye mesela Ebu Bekr bin Eyyaş el Esdî el Nehşelî el Kofî el Hennat ew jî û Hafs bin Suleyman ji feqî wî ye Ebu Umer el Esedî el Kofî el Bezzaz. A'lemu eshabî Asim bi qiraetî en ê ku qiraetê Asim zane ev e. Ew e Hafs. Dibê Hafs an Asim. Kana rebîbehu îbne zewcetîhî kurhilgî wî bû. Kurmanc bên kurhilî yanî kurê pîreka wî bû. Ne ji wî bû. Yani viya diya wî ra zewcî bû. Asim diya wî ra zewcî bû. Sîqe fîl îqra güvenilir bû. Sebt yani sebatê bû yani ew dikir yani debta wî qeyda wî temam bû dabit bû. Bi rîwayetî yeqrew ehlul meşriq elyewm ehlê doğuyê bi rîwayeta wî dixwînin. Hemze binu Hebîb ez-Zeyyat ê şeşa. Ebu Îmare el-Kofî et-Teymî bil-Wela yanî ji qebîla Teymîye bi wela yanî ketiye nav wan yanî azadiyê wan e. Hibrul Quran yanî ewa Quranê bû yanî wek tey bi behra wek behr ji Hezretê ew re jî dibêjin ji Îbnu Ebbas re dibêjin hîbr yanî hîbr wek qelema Quranê bû yanî wek ewa wê bû yanî pir zan bû. Îmam Nas ba'de Asim el Ameş îmamê wan bû. Zahidun abidun xaşi'un însan ke ehlê zuhêdê bû, abid bû, ewa ji Xweda tirsiya. Exede el qiraete an xelqin ji geleka qiraetê girtiye minhum Ce'fer bin Muhammed el Sadiq ve ixtare mezhebe Himran ellezî yeqre'u qiraete Îbn Mes'ûd mezhebê wî girtiye mezhebê Himran ew ji qiraetê Îbn Mes'ûd xwendiye. Ve la yuxalif mushef Usman muxalefetê mushefa Usman ra jî nedikir. Rawa anhu Xelef bin Hişam ji feqî wî Xelef heye Ebû Muhammed el Esdî el Bezzaz el Bexdadî. Ev xelaf e, xelef e. Xelad heye, Ebû Îsa binû Xalid eş-Şeybanî Ebdulwela es-Seydefî el-Kofî, ev jî xelad, ewa wî ev e, kunya wî ev e. El-Kîsaî mesela ê hefta ji qiraetê Qurayê Seb'e, Ebulhesen Elî binû Hemze Farisîyul-Esl Esedîyul-Wela, yani ji qebîla Esedayê bi Esed qebîle sindentir. Welayî de bi welayê digihîje qebîla Esediya. Întehet îleyhi riyasetul-îqra bil-Kofe ba'de Hemzeti Zeyyad, piştî wî ew e. Ellefe kutuben ketîrete fî luxetî we-nehwi wel-qiraetî. Gelek kitaba çêkir nehwê de di ereb dîl de zimanê erebî de qîraetê de mînha meanîl Quran awî ye a kîsaî ye el qîraat kitaba wî heye awî ye meqtu'ul Quran û mewsûluhu qet' û wesl el haat hayê Quranê kana îmam el kofîn fîl erebîye îmamê wan bû rewa enhu Ebul Harith kîsaî meşhûr e ha were zanî rewa enhu Ebul Harith jê rîwayet ke feqîh wî Leys bin Xalid el Bexdadî we Dûrî Hafs bin Umer Ebu Umer el Ezdî el Bexdadî el Nehwî el Derîr wana jê rîwayet kirine. Tamam kir. Teviyat bê çi? Beqiyetul Qurra el Eşere. Me heft heba jimart ji ê mayî ê bijmêne. Bi virê bisekin. Wa axir dawana elhamdülillahi rabbil alemin. Vana me ecelet xweynin çünkü vana ne pir ew. Xwe bîra merva da namîne ma men hîn tizam be baş e.